الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou privilez pou nou zwenn dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite. Nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Depi enn tipe letan, laktialite domine par enn bann alegasion ki nou pe tande konsernan frod, detournman fon, iregilarite ki finn komet sou lansien rezim. E se bann sif ki donn vertiz par milion, par santenn de milion, parfwa mem par miliar. E kan sa veritab saga la pe devlope, enn sertenn moman, ena enn parol ki ex-gouverner Labank de Moris, li dir finn propoz mwa 5 milion roupi pou mwa aprouv sa deal la. Boukou parmi nou, nou bizin lir sa, sete le 11 avril, lor zournal Le Défi, ou kapav chek li. Finn propoz mwa 5 milion roupi pou aprouv sa deal la. E se enn deal ki evalie a anviron 2.4 miliar, ladan donn li 5 milion roupi. Pou nou, se enn fraz ki interesan. Li vinn, koumsi dire, amenn enpe detay lor bann konsep ki depi boukou tan nou koze isi konsernan konsians dimoun. Ki nou konsians, finalman, tou dimoun, so konsians ena enn pri. Sa evennman la, plito sa revelasion la, li finn fer nou konpran ki, efektivman, otour de nou, parey kouma sak lafin di mwa, ou gagn brosir Dream Price, ki dir, oh, gro pwa konbien, Glenrick konbien, biskwi Marie konbien. Ena enn lot brosir, ki sa li sirkil enn tipe pli lao, kot la ou al gagne pri enn gouverner de Moris pou gagn so signatir, pou aste so konsians, ki pri ou bizin met lor latab. Si kontign, ou al aprann komiser de polis ki so pri, enn dwanie ki so pri, enn polisie ki so pri, enn fonksioner NTA pou ou kapav gagn ou fitness, ki biye ou bizin met dan lanvlop. Sa se enn lot brosir. Me sa li vinn konfirm seki nou dir par rapor a marsandizasion di mond, ki dan sa lemond la, tou kiksoz ena enn pri, tou kiksoz. Pran depi ou nani, so vie sideboard, so vie fotey, so fos dan kase, ena enn pri. Ena enn dimoun pou pey li. Parey koumsa, nou bann prinsip, nou bann valer, nou konsians, li ena enn pri. Li ena enn pri. Pou sa gouverner la fer konpran ki 5 milion, sete pri kot la so non vinn wi. 5 milion roupi to met lor latab. Nou, Seki an permanans nou bizin fer konpran, seki Lislam fer nou vinn bann dimoun ki nou konsians li pa avann. Sa se bann premie verite ki sa kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nou bann namaz ki nou fer, nou zikrullah ki nou fer, nou roza ki nou finn garde pandan enn mwa, li bizin fer nou vinn bann dimoun ki invandab. Nou konsians pena pri. Nou bann valer pena pri, to pa pou kapav peye. Konbien milion to mete, pena sime to fer mo non vinn wi. Sa, se, nou kapav dir, sa ki nou konsians bizin vinn fer. E nou pou trouve ena, efektivman, ena sa lanfaz par rapor a ki dan sak dimoun ena enn konsians. Dan verse ki mo lir dan lintrodiksion. فألهمها فجورها وتقواها. Nou finn inspir dan dimoun فجورها وتقواها. Ou kapav tradir li par sa ki negatif, sa ki move, sa ki haram, e egalman sa ki bon. Li ena dan nou sa, angrave alinteryer, inkriste dan le fin fon de sak dimoun, ki sa kiksoz la pa bon sa. Dan tou zenerasion, koz manti inn konsider kom enn move kiksoz. Dan ninport ki zenerasion, kan enn mama, kan enn dadi pe donn konsey so zanfan, so tizanfan, li pou dir, "Beta, pa koz manti, pa kokin, pa bat dimoun." Li konsider kom move iniverselman. E sa, se pou sa ki, kan la enn sahaba vinn avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Wabisa, vinn poz kestion konsernan al-birr wal-ithm. Sa sahaba la vinn poz kestion konsernan al-birr, laverti ki ete, wal-ithm, pese ki ete. Profet pou donn li pli zoli definision ki ena, kan li dir, "Istafti qalbak." Poz kestion a to leker. Lebien ki ete, lemal ki li ete, to leker kone. To leker okouran. E Profet dir, seki al-birr ma itma'annat ilayhi an-nafs wa itma'anna ilayhi al-qalb. Lebien, laverti, se sa ki amenn latrankilite dan to linteryer. Li amenn enn lapezman dan to leker. Kan to fer aksion la, sak partikil dan to lekor, sak atom felisit twa, seki to'nn fer enn zoli travay sa. Par kont, al-ithm, pese, ma haka fi nafs, pese, se sa ki boulvers to linteryer. Wa taraddada fi sadr. E li amenn enn tansion dan lapwatrinn, dan to leker. Se sa pese. Sa ki amenn, rann twa malalez. Li rann twa inkonfortab kan to'nn fer li. Walaw, ek sa ki Profet dir, wa in aftaka an-nas, e mem kan la, bann dimoun inn aprouv li aksion la. E dan lot plas kot Profet dir, wa in aftaka al-muftoun, mem si bann ziris, bann moufti inn donn twa rezon, kan aksion la li boulvers to linteryer, kan to desid pou al fer li, ena tou enn sistem alarm ki deklanse, pa al delavan. Sa li santral. Anmemtan ki sa konsians la, sa nosion di bien, di mal, li ankastre, li angrave dan hard disk alinteryer de nou, tou nou namaz, tou nou spiritialite, tou nou roza, tou nou hajj, tou nou oumra, nou dan mwa Zilqada kot bann hajj inn koumans desann dan Larabi, se ki tou nou bann ibadat, li bizin vinn reprogram sa konsians la an permanans. Reprogram li, parski li inportan, sirtou azordi dan 2025. E nou bizin kapav ki dan nou lakaz, dan nou madam, dan nou bann zanfan, se ki sa verite la, li vinn de pli zan pli for, ki nou, nou ena enn konsians ki pa avann. Ni pou enn t-shirt, ni pou enn takeaway briani, ni pou enn ti kontra, ni pou enn patant taxi, nou fidelite, nou konsians, li pa avann. Sa verite, e nou bizin kontign dir li. E par rapor a konsians, se ki li inportan. Konsians, li oper dan plizier laspe, plizier khoutba nou gagn lokazion ekoute isi, boukou bann frer inn tret li. Enn ladan, kouma sa konsians la opere, se ki li align nou linteryer avek nou lexteryer. Se ki sak dimoun, sak dimoun, zom, madam, zenn, personn aze, nou ena de personalite. Nou ena enn personalite piblik, divan dimoun, dan lizour. Apre, mo ena enn personalite aswar, lwin avek regar dimoun, dan nwar, apre 10 er aswar. Nou konsians, li amenn enn sertenn konverzans ant sa, ant sa de personalite la. Parski, e dayer, ena enn gran ziris, Sufyan ibn Uyayna, ki li fer nou konpran, وإذا كانت السريرة أحسن من العلانية فذلك الإحسان. Kan la to personalite prive dan nwar, li boukou pli zoli ki to personalite piblik, samem ihsan, samem lexselans spiritiel. Mo trouve ki dan piblik mo vini, mo koz Koran, mo koz hadith. Apre sa, alhamdulillah, dan nwar, mo ena bann zoli, bann pratik trankil ki mo fer avek ikhlas, zis pou Allah. Nafil, lir Koran, koz laverite dan ninport ki sitiasion. Si mo trouv ki mo personalite prive, li boukou pli zoli ki mo personalite piblik, samem ihsan. Me par kont, si mo trouv ki mo personalite piblik pli zoli ki mo personalite prive, sa se lipokrizi. Mo vinn divan dimoun, mo sit hadith, mo koz kreol ek tajwid. Mashallah, eski pa ena? Fini asize, fini manz briani dan Tahir Bagh, li pe koz halal, haram, li pe sit hadith, on dirait sahaba, mashallah. Apre 10 er aswar, mo lor Netflix, mo pe get kiksoz malprop, mo bizin veye, sinon madam inn dormi la, tansion li vinn get sa bout ki mo pe gete la. Si mo trouv ki mo ena sa personalite la, apre 10 er aswar, lor mo laptop, mo pe al lor bann sit malprop, bann kiksoz ki mem Iblis gagn onte. Me si pa dan kler, mo pas pou enn sin, prop, nikel. Fer atansion, se lipokrizi. Nou konsians, li align, li amenn sa alignman, mo personalite prive, lor mo personalite piblik. Mo vinn divan dimoun, mo koz halal, haram, mo koz lonette. Me selman dan deryer dimoun, mo enn manter, magouyer, eskrok, mo plonz sa la la, sek san provizion, right, boukou kiksoz malprop. Me selman, kan mo samdi, bann fami vini, neve, nies, pou fer gran, gran diskour lor halal, haram, lor lonette. Me selman, se sa. Sa alignman la, li inportan pou mwa ek ou. Li pa posib ki nou retrouv nou avek enn dimoun ki ena efektivman sa skizofreni kronik, doub personalite, enn bien kler, bien zoli, bien poli divan dimoun, e enn malprop, nwar, dan nwar, apre 10 er aswar. Ouswa, kan mo kit Moris, dan Moris, mo pas pou enn sin, met mo badiou, me selman kan mo al pran, kan mo al aste lamarsandiz dan Thailand, mo enn felon. Mo pe frekant tou bann move plas. Sinema, sex club, tou kiksoz ki ena pouritir, parski personn pa la. Moutawalli pa la. Imam pa la, ki sa pou trouv mwa. Donk sa, alignman la, se nou konsians ki fer sa. Kan apre 10 er aswar, kouma mo alim mo laptop oubien mo portab, mo pe al rant, ki li swa lor Netflix, lor Facebook, lor rezo sosial, dan bann kiksoz malprop, sa konsians la, li deklanse, e ki to fek fer? Apre sa, to pe dibout lor lari, hein, to pe sit hadith, to pe fer komant laktialite, to pe viv dan tour ek bann Al Capone, bann voler. Twa ki to pe fer? Eski li kadre avek to personalite dan kler? Sa konsians la ki interpel mwa. Me sa konsians la, mwa ek ou, nou bizin kontign nouri li, swiv li. Parski nou kapav, swa nou nouri li, li grandi, li kontign, li vinn enn mwayin ki amenn nou ver lamour Allah, ver lamour Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oubien li kapav touy, nou kapav touy li par nou lipokrizi, par persiste dan lemal, nou touy konsians la, li arete ena okenn lefe dan mo lavi. Donk, nou bizin nou konsians dan de sirkonstans partikilie. Enn, dan nwar, kan mo tousel, mwa avek momem. Mwa, avek mo pasion animal, kan mo madam inn dormi, mo bann zanfan inn dormi dan nwar. Kan mo tousel dan Thailand, dan Paris, kan mo pe promne, mo tousel, pena personn. Mo bizin sa konsians la. Nou bizin li egalman kan nou santi nou for. Kan nou santi nou for, mo pa bizin explikasion personn. Mo pa bizin personn aprouv seki mo ena pou fer. Mo lib. Sa, nou bizin tret sa, se enn leta bien, bien danzere. Allah Taala met nou an gard. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Tre sertennman, dimoun, li transgres bann limit. Kan? أن رآه استغنى, kan li santi li for, kan li santi li indepandan. Mo pa bizin personn, mwa. Mo pa bizin donn explikasion personn. Mo enn dimoun lib. Mo kas sa. Mo biznes sa. Mo kinkayri sa. Mo kont labank sa. Mo fer saki mo anvi. Sa, se enn moman bien danzere. Se enn leta ki bien danzere. Li debous lor deviasion. E sa deviasion, li kapav vinn fatal pou mo dunya e pou mo axirat. E ki nou ramenn nou avek seki nou ena otour de nou, pou kontrkare sa, seki Lislam propoz nou, se ki vinn bann dimoun ki, وأمرهم شورى بينهم. Bann dimoun ki ekout lezot dimoun. Antour ou avek bann dimoun ki pou kapav gid ou, ki pou kapav kontrol ou, hein, saki to pe fer pa bon la, hein. Ankouraz dan ou lakaz ou madam, ou papa, ou mama, ou frer, ou ser, ou bann zanfan, ki zot osi zot vinn bann et de konsians. Bann dimoun ki ena, pe devlop laspiritialite, ki zot konpran halal, haram, ki zot kapav dir, "Wi, saki to pe fer la, papa, mo pa krwar li bon la, hein." Sa li dezagreab sa, kan dimoun aret ou. Parski tandans la, se ki plis ou for, plis ou antour ou avek bann yes men, bann dimoun ki pou aprouv. E sa, li pa koumans de la, li pa koumans depi isi. Pou ki shura mo fonksione, fodre ki mo ena otour de mwa bann dimoun ki kapav dir mwa non. Saki to pe rod fer la pa bon. Bann dimoun ki kapav kontrol mwa, ki kapav rapel mwa lord. Sa li dan saki Lislam propoz nou dan nou fonksionnman. Enn, nou travay pou nou devlop nou konsians, li fer ki nou antour nou avek bann dimoun, bann et de konsians otour de nou. Li inportan sa. Me selman, tandans la, se ki li vinn fatal kan la nou antour nou zis dan nou inner circle, ena bann dimoun ki vinn bann yes men. E la, li partikilierman interesan. Dan Koran, Allah Taala amenn sa nosion de inner circle. Ki bann ki otour de ou? Ki bann ki ou'nn rasanble otour de ou? Ki bann ki konsey ou, bann advisor, ou madam, ou zanfan, ou frer, bann frer dan masjid? Ouswa nou swazir zis bann dimoun ki pou kontign, koumsi dire, aprouv nou bann kapris, nou bann exazerasion. Allah donn nou enn lexanp edifian, Firaoun. Firaoun, Allah Taala nom so bann advisor. Allah nom so inner circle. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma tou bann profet, ti ena zot inner circle. A okenn moman, Koran pa nom zot. Profet ti ena Abu Bakr Siddiq ek Omar radiyallahu anhuma. Profet dir, kan zot de dakor lor enn kiksoz, zame mo pou al kont zot. Profet ti, li pe gagn wahi, me li ti konn antour li avek bann dimoun ki intelizan, ki ena lindepandans despri, ki ena lapanse kritik, ki kapav oriant li. A okenn moman Koran pa mansionn ki bann dimoun ki dan inner circle Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me Koran mansionn bann ki dan inner circle Firaoun, ena Qaroun, avek ena Haman. Haman, se enn, apel li kouma enn kontrakter. Li, li ti la pou realiz Firaoun tou so bann rev, tou so bann eksantrisite, tou so bann exazerasion. Li dir wi. An retour, li'nn prospere. Ena Qaroun. Qaroun, se le finansie. Selwi ki li, servi so larzan, so rises, alor, li kourtiz Firaoun, an retour, li gagne, zot benefisie. E la, Koran montre non selman sa bann la, plis ki kiltir ki Firaoun inn mete dan so landrwa. Kan la pou ena konfrontasion ant Mousa alayhi salam avek bann mazisien. Dan Soura 26, verse 39, 40, Allah Taala donn nou enn apersi dan lamas kouma zot realiz, kouma zot reazir. Ki zot ti pe dir, "Hal antum mujtami'un?" Eski to pe al dan rasanbleman? Eski zot pe al dan rasanbleman? Rasanbleman vedir kot Mont Saint Jean pou fer fas a bann mazisien la. Dan lamas, reaksion, eski zot pe al laba? E ki zot dir, "لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين." Nou ale, koumsa nou kapav swiv bann mazisien kan la zot fer viktwar. Konpran sa, dir, "Ya Allah, be dan to Koran, kifer to bizin dir mwa ki sa pou servi mwa, reaksion lamas otour Firaoun 4000 bann ane de sela?" Pou nou kapav konprann kiksoz. Partou kot ena enn lespes despot, li amenn enn kiltir swiver, enn kiltir zwiser dan dimoun, enn kiltir rode bout. Bann dir, "Nou ale, nou al dan rasanbleman, koumsa, kan la bann mazisien gagne, nou osi nou kapav gagn ti zafer." Kan bann mazisien la vini aster la, zot dir, "فلما جاء السحرة." Kan la bann mazisien vini, "قالوا لفرعون," zot dir Firaoun, "أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين." Be, eski nou pou gagn kit rekonpans si zame nou resi fer viktwar lor Mousa alayhi salam? Eski nou pou gagn kit rekonpans? Firaoun reponn, "قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين." Biensir, mo pou pran zot, mo met zot dan bann muqarraboun, mo met zot dan bann dimoun ki pros ar mwa. Dan mo bann lekip zwiser, oportinis, mo met zot ladan. Vedir, zot si, zot pou kapav benefisie. Kan mo manze, zot kapav gagn sa bout, sa dipin ki desann la, sa bann kram-kram ki tonbe la, zot kapav gagn bout, zot kapav rod zot lavi. Bann rode bout, samem sa. Allah Taala montre nou ki kiltir ki Firaoun inn amene. Parski li touy konsians dimoun, li rod bann dimoun ki toultan pou aprouv, pou vinn bann konplis dan so bann egzazerasion, dan so bann eksantrisite, dan so deviasion. Par kont, 1400 bann ane de sela, dan Larabi, pena lekol, pena madrasa, pena kolez. Ki kalite dimoun ki ti ena otour Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e par laswit otour bann kalif? Kan Omar bin Khattab, li vinn divan lamas, li, so premie diskour, li vinn kalif. Li dir bann dimoun, ki zot pou fer kan la mo arive kabose, kan la mo arive devie? Enn bedwin leve dan lasistans, dir li, "لو رأينا فيك اعوجاجا لقومنا بهذا." Si nou trouv twa, to'nn arive fer kiksoz kabose, nou pou kontrol twa avek sa. Li tir so lepe. Li tir so lepe. Get sa konsians, kouma li sanz kiltir ki li amenn dan dimoun. Dan Firaoun, ti amenn sa konsians swiver, rode bout. Ou kosionn enn dimoun dan tou so malpropte, apre kan apel ou dan likak, ou dir li, "To kone, ti donn mwa 5 milion pou mo fer travay la." Sa kiltir la inn kontign reste sa. Mem sitiasion la inn sanze, laba ti ena mazisien, isi ou ena, apel li tiatwa, apel li zwiser, me ki nou, nou pran leson lor seki inn traverse. Seki, rod enn bann roder bout, bann ki toultan pou dir wi ar ou, dan ninport ki sitiasion ki ou ete. Kan isi, Omar bin Khattab vinn o pouvwar, Arab la fer li konpran. Bedwin la dir, "Si to pran sime kabose, nou pou kontrol twa ek sa." Li tir so sab. Omar bin Khattab fer komanter, "الحمد لله الذي جعلني أصحابا يقومونني إذا اعوججت." Tou grander pou Allah ki donn mwa enn bann konpagnon ki pou kontrol mwa kan mo pran sime kabose, kan mo devie. Sa se kiltir ki mousilman inn amene. Sa se kan la ou antre, kan bann mousilman inn travay zot konsians, inn vinn bann dimoun ki ena kouraz koze, parski zot kone ki zot ena enn konsians ki vivan, ki dinamik. Omar bin Khattab vini, li fer enn proklamasion, li limit, ou plito li koumans kontrol meher, dowry, dot ki enn misie donn enn madam kan li pe marye. Dan lasistans, li dir ki meher pe tro monte, alor nou pou met enn kap, nou pe met enn limit a meher. Enn madam leve, enn madam dan lodians. Li dir, "Ya Amir al-Mu'minin, o sef de bann krwayan, أكتاب الله أحق أن يتبع أو قولك؟" O Amir al-Mu'minin, ki kiksoz nou pli bizin swiv? Kitabullah, Koran, ouswa ou parol? Sa li pe koze sa moman la, li pe koze ek enn lanperer. Sa lanperer la, kan Sezar tann so nom, li tranble. Kan Heraklius tann Omar bin Khattab, zot tranble. Enn madam dan lasistans leve dir li, "O Omar, o Amir al-Mu'minin, Ki kiksoz nou pli bizin swiv? Koran ouswa ou parol? Par laswit, madam la pou sit soura 4, soura An-Nisa, verse nimero 20, kot Allah Taala pe koz konsernan dot, li pena limit. Se fer nou konpran ki mwa ek ou, kan nou ramenn sa dan nou dimansion, kan nou pe koz ki dan nou lakaz bizin ena konsiltasion avek mo bann frer, ser, mo madam, mo bann zanfan, nou bizin kapav fer de sort, anmemtan ki nou fer doua, fer de sort ki nou bann zanfan vinn bann dimoun, bann et de konsians, ki ena konsians ki vivan, ki dinamik. E deziem, donn zot liberte pou koze. Pou ki kan mo fer erer, mo pou kapav, sa bann la kapav kontrol mwa. E non pa mo vinn enn ti faraon dan mo lakaz, e rann servis. Mo lakaz sa. Mo fer sa ki mo anvi. Si ou pa kontan, laport ouver, ou ale. Non. Sa se tradision faraon sa. Se pa ditou tradision, se pa ditou sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni so bann sahaba. Sa nosion de viv, kiltiv nou konsians, travay nou konsians, vinn bann dimoun ki kot nou traverse, parski anmemtan ki ena sa enn konsians ki vivan, li oblize akonpagne par sa devwar pou koze, devwar pou koze. E dayer, Omar bin Khattab pou dir par laswit, "La khayra fikum in lam taqulu al-haqiqa." Pena okenn dibien dan zot si zot pa koz larealite. "Wa la khayra fina idha lam nasma'ha." E pena okenn dibien dan nou si nou pa ekout seki zot ena pou koze. Get fonksionnman enn Leta islamik, kot ena laliberte dexpresion, laliberte de konsians, kot la ou kapav interpel enn lanperer lor minbar divan lasistans, ou kapav an piblik. Seki a labaz, ena ledikasion, ena laspiritialite ki ena kiltive pou prodwir bann et de konsians. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, amma ba'd. Seki nou pe gete, se enn rapel par rapor a enn de bann pli gran faver ki Allah Taala inn donn nou, se enn konsians. Enn konsians, li ine dan nou sa, angrave alinteryer de noumem. Tou nou namaz, tou nou roukou, nou sijda, nou lektir Koran, nou zikrullah, nou roza Ramadan, nou oumra ki nou fer, li bizin kontribie pou parfer sa konsians la, fer sa konsians vinn enn konsians pli aktiv. Ki vedir sa? Dan enn konsians, li oper a plizier nivo, plizier nivo. Sirtou dan bann zonn gri. Dan bann zonn gri kot la, ou pa pou gagn, samem ki Profet dir, "Istafti qalbak." Poz kestion to leker. Ekout to leker. Ekout verdik to leker. Sirtou zordi, sa sosiete la mem, li roul dan bann zonn gri. Par exanp, mo dir, "Madam, to kone ki arive, alhamdulillah, la, nou kas, to kone, mo ti zanfan pe gagn 1 an, mo fer enn gran manze dan Tahir Bagh. Mo invit 1000 dimoun vinn manze." Ki to gagne? Aniverser 1 an, fer 1000 dimoun manze. To krwar li korek sa? Dimoun ena problem, ena partou dimoun dan difikilte. Mo dir, "Ale, montre mwa dan Koran kot sa anpes mwa la." Me dayer, nou konn hadis kot Profet dir, "At'imin nas", meyer, enn bann meyer aksion, donn dimoun manze. Mo pou fer enn laniverser, mo pou donn 1000 dimoun manze. Okenn verse Koran, okenn hadis, okenn diksioner pa pou kapav dir sa aksion la move. Me selman mo madam pou kapav dir, "To kone sa, se extravagans." Allah dir dan Koran, "Kulu washrabu wa la tusrifu." Napa fer extravagans. Sa ki to pe fer la, se extravagans. Vwala, mo dir, explik mwa, kot zenerozite li debous lor extravagans? Explik mwa. Kot zenerozite arete, lextravagans koumanse. Pena okenn diksioner kapav defini sa. Pena okenn diksioner kapav explike sa. Se nou konsians ki kapav donn nou sa. Pareyman, mo pe travay dan biro, inn ariv ler manze. Mo tir, mo ouver mo tant, mo trouv enn zoli dipin tikka. Mo madam inn met so mayonez, inn met so mazava rouz, ver, la mo get sa, mo dir, "La mo desire." Ep, mo get la, mo trouv mo kamarad, "Hanif, to pa manze?" "Mo gagn tar zordi." "To gagn tar, ki'nn arive?" "To kone, mo fami leta. To sorti Mahebourg, to vini, to pa'nn amenn nanye?" "Non, pa'nn amenn nanye." "Mo pran de ber dalpouri pou twa?" "Non, non, dalpouri mo gagn gaz." "Ah, la to gagn gaz. To mo tikka, to gagn gaz. La mo bizin kas ande la." Right? Deryer pa fer nanye. Right? Kan mo koumans manze, mo konsians dir mwa, "To pou manze, to ki koz fraternite, to koz lanpati, Konpran soufrans dimoun. La, to pou desir enn tikka, bay la, sort Mahebourg, li vinn dan Port Louis, li pena manze, right, li pou res fin. Li korek, korek, korek. Mo obeir mo konsians, mo kas mo dipin an de, mo donn li lamwatie, mo manz lamwatie. Alhamdulillah. Parski dan sa lien la, أفتاك المفتون. Mem bann ziris donn ou rezon. Mo telefonn ninport ki moufti, moufti, mo dan biro la. Hein, inn ariv ler deside, al desir mo dipin tikka. Me, ou peye sa va, pena kokin dan boulanzri, non, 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 pena kokin, pena kokin. Prop sa, prop, halal, bef, kote fer zaba, tou korek. Me manze bet la, kas pake. Mo konsians, pa kestion. Mem bann ziris dir twa, mem avoue, avoka, lor dir twa halal, mwa mo dir twa li pa bon, parski boug la inn sorti, li inn ariv ler manze, li pena amenn so dipin, to bizin partaz sa an de. Au nom de l'empathie, au nom de la fraternité. To bizin, parski to bizin konpran soufrans dimoun, to bizin kapav konpran douler dimoun. Ariv 3 er, ena madam dan biro, li pran permision, li gagn migrenn, li dan lakaz. Enn zoli madam dan biro, Afroz, dan lakaz 3 er. Korek, tanto inn ariv 7 er, me Afroz dan lakaz, les mo sonn li enn kou pou pran so nouvel. Konsians dir mwa, ki to gagn, to fou? Afroz, fam marye, ena so misie, ena so zanfan, 7 er, twa to pou al sonn li pran so nouvel? Li dir, to pa dir mwa lanpati. Midi, kan mo ti rod kas mo tikka, to dir mwa bizin lanpati, bizin ena soufrans pou dimoun, bizin konpran soufrans dimoun. Isi, Afroz dan lakaz, mo sonn li. Li dir, sa pa lanpati sa, pena hadith ki dir rann vizit malad, 70 000 anz fer dwa pou ou. Me mo pe dir bann nouvel, enn madam ki, oh, enn madam. Enn madam marye, sa mo ena pou fer dimann so nouvel. Lanpati sa, ou sa enn casual flirt sa. Enn lespes, ou pe kourtiz li, me dan sou enn, sipozeman enn verni islamik. Sa nou konsians ki permet nou fer sa demarkasion la. E sa konsians la, se enn veritab, alafwa enn gid, alafwa enn konpagnon ki mwa ek ou nou bizin travay li, nouri li, antretenir li, alimante par lakonesans, par Koran, par Sunna, par pratik reliziez, namaz, roza, zikrullah, li vinn efektivman enn gid ki pou kapav protez nou kont deviasion. Dimann nou ki Allah Taala fer ki nou tou isi, nou gagn enn konsians ki vivan, ki dinamik, ki kontign devlope avek letan, e ki Allah Taala permet nou ki isi, resi viv avek iman, mor avek iman, e releve avek iman dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم اجعلهم من جندك الفاتحين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.